Uzulipha phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle. Oh, Jesu. Bambe secama kwesi-11 ukuthi uyimaranga noma Amen. Masingamoshi ixesha, imizuzu yami imbalwa gqithi apha, amen. Ne-5 minutes qha, amen. Ne-5 minutes qha, 5 minutes nomyalezo ozothetha nawo endimthunywe kuThixo kuye. Zothetha nabafana abafuna ukuphuma kwi-drugs, zothetha nabafana abafuna ukuphuma kutywala, zothetha namantombi afuna uphuma kuzo zonke izinto ezilibazisayo ebomini. Hayi, ngoba bezenza, bazenza ngenxa yebandla. Ithi iBhayibhile wathatha uPetros. Ndiyayithanda iBhayibhile xa ihlala ithi ibandla lathandaza ngokufa uJames. Yona bambulela, bamthatha ikrele, bamnqumla, bembulala emshumayela ivangeli. Bafaka uPetros, bamfaka ngaphakathi. Ibhayibhile, ibandla lema lathandaza. Lalela, uba sino-introduce umthandazo, kunezinto esingazukwazi uma esandisiwe njengovulela umthandazo angene, ngoba iy'ntilo ngabantu abavalele kuzo ziyavuleka. Athi umhlabelelo, uma uJehova evula iminyango, ngubani ongavala? IBhayibhile, phakathi kobusuku uPetros bemkhonta inyawo nezandla, bethandaza ibandla, kwavela ilight phakathi entilongweni. Ithi iBhayibhile kwaqhawuka amachayina, ngoba le nto sithetha ngayo iqhala amachayina ngabathakathi. Le nto sithetha ngayo ivula kwakuvalwe khona. Le nto sithetha ngayo inamandla, amandla. Abegcine befundile nawe nje kulapha, ungahlali ngaphandle koThixo. Awuyazi abantu abakufungeleyo uba ungayindawo. Ungahlali ngaphandle kaThixo. Abantu bathemba into zabo eziphathekayo, kodwa namhlanje ndizokunika amanzi, andizokunika tyuwa, ndizokunika indoda egama linguJesu, yona evula iminyango evaliwe, yona ephilisayo, egama layo linguJesu. Egameni lakho abantu baphila, egameni lakhe abantu bavulelela iminyango. I'm going to pray. I'm done. Le nto yezitshomi zakho uzipleaser, uyaphansi. Drugs are not to destroy your friends. Thathe bejongile, mthathe notishala bejongile, thathe. Ndiyathanda sithi, Nkosi Yesu, namhlanje ndilivile izwi lakho lithetha nam. Namhlanje tshintsha impilo yam, khululeka kumakhamandela ee-drugs, khululeka kumakhamandela otywala. Namhlanje ndifuna uba sisidalwa esitsha, ndizinikela kuwe ngegama likaYesu, amen. Baba, enkosi kakhulu, umsebenzi ubuthunywe wesansi ugqibile. Thatha uzuko lomntu. Ndiyakholwa le mbewu ndiyityale kule ndawo, akukho namnye umoya olozaphinda isuse. Onke amadimoni azofuna uzise.